No hay que hablar más nada. Ustedes saben cómo que nosotros estamos. On fire hoy viernes 4. Vamos a romper la liga como siempre lo hacemos. Dale para acá, chamo, para que yo vea. Mira, lo bueno de esto es que es yuca gratis. Yuca gratis. El puerco ustedes saben que es de ustedes. El moro viene ahí bajando. Entonces vamos a ver. Para complacer el pana mío de la capital que está aquí. Mi pana de la capital. Dele para allá. Dele para allá. Vaya comiendo adelante. Dele comiendo. Cronchi, la vuelta. Esas son de Pato la Marca. No voy a dar muchos machetazos. Solamente lleguen. Vamos a terminar esta vaina temprano. Que Joaquín quiere ir para el río y pasó nada hoy. ¡Juegan!